Ют ҫӗршыв паспорчӗ ӗҫ вырӑнӗнчен тухмасӑрах. Халӗ документ илмешкӗн миграци службине каймалла мар. Унта ӗҫлекенсем унта ӗҫлекенсене чӗнсе илме пулать. Ют ҫӗршыв паспорчӗн ҫӗнӗ вариантне илме халиччен миграци службине каймалла пулнӑ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче кивӗ йышшисемпе ҫеҫ тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ биометри паллисене илме ятарлӑ хатӗр кирлипе ҫыхӑннӑ. Халӗ вара миграци службин ӗҫченӗсем куҫса ҫӳрекен биометри аппаратурипе сирӗн ӗҫ вырӑннех пыма пултараҫҫӗ. Кун пек чухне предприятире ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисене те йышӑнаҫҫӗ. Ку питӗ меллӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчен 10-15 минута ҫеҫ пӑрӑнма тивет. Черет те ҫук. Ӗҫрен ыйтса каймалла мар. Вӑхӑт ытларах пулнӑран ҫӗнӗ паспорт кивӗ йышшинчен мӗнпе лайӑхрах пулнине те ӑнлантараҫҫӗ. Документа халӗ унчченхи пек пилӗк ҫуллӑха мар, 10 ҫула параҫҫӗ. Унта страницӑсем ытларах, хӳтӗлев мелӗсем ҫирӗпрех. Ытти ҫӗршыв та биометри докуменчӗсем ҫине куҫать. Эппин, кун йышши паспорта виза илме те, чикӗ урлӑ каҫма та ҫӑмӑлрах пулӗ. Миграци служби кирек хӑш предприятие е организацие пыма хатӗр. Мӗнпур информацие управлени сайтӗнче пӗлме пулать.